Kas olete soovinud pildistada kedagi, kes asub teist nii kaugel? Või pildistada portreed kellestki, kes asub nii kaugel. Või pildistada kellegi silma, kes asub teist nii kaugel. Seda kõike saate teha, kui kaameraks teie käes on Pentax Optia X90. Pentax Optia X90 eellaseks oli Pentax Optia X70 ja Pentaxi kombe kohaselt on alles jäetud kõik head asjad ja juurde pandud ainult veel paremaid asju. Pentaxi X-seeria on siis super zoom kaamerad. X90 on zoomi 26 korda. Seda on siis nõksu rohkem kui X70, millel oli zoomi 24 korda. 35 mm ekvivalendina on tal siis lainurk 26 mm ja teleots 626 mm. Teised olulisemad uuendused X70-ga võrreldes on suuremamahulisem aku. Uus aku kannab tähistust D-liitium 106 ja mahtu on tal 1250 mAh ja Zipa testide järgi peaks selle kaameraga saama teha siis, kui ma õigesti mäletan, 21-kraadilise temperatuuri juures ja pooled kaardid välguga ja pooled kaardid ilma välguta sellistes tingimustes 225 võtet. Mida huvitavad siis Pentax Optia X90 seest ja pealt leida võib. Pentax Optia X90 sees on X70 tuttav 12,1 megapiksline sensor. Kui kaamerat loksutada, on tunda, et siin sees loksub miskit. Selleks on siis tema sensori nihutamisel põhinev stabilisaator, mis võimaldab olenevalt olukorrast pildistada kuni 3 astet aeglasema seriaajaga. Kaamera suudab teha HD videot 720 pildi kõrgusega ja on olemas ka HDMI pesa USB pesa kõrval. Pentax Optia X90 jälgib väga mitmeski aspektis Pentaxi peegelkaamerate disaini keelt. Räägime lähemalt nuppudest, mida siit kellelt leida võib. Ülemisel paneelil on kaamera sisse välja lülitamise nupp, mis siis lükkab objektiivi korgi eest ära. Komplektis on ka nöör, millega saab selle kinnitada siia aasa külge, et ta siis ära ei kaoks, jääks ilusasti rippuma. Siin domineerib seda ülemist paneeli režiimi valikuratas, kus on loomulikult automaatrežiim ja siis erinevatele tseenide valikuga režiim. Aga siin on olemas ka programmeeritud automaatrežiim, särjaja etteandmisega automaatrežiim, avaarvu etteandmisega automaatrežiim ja manuaalrežiim, mis kompaktkaameratel väga sageli ei esine. Lisaks siis veel videorežiim ja veel mõned enim kasutatud funktsioonid on siia rattale lisatud. Teine domineeriv nupp on loomulikult päästik ja päästiku ümber olev zoom'i nupp. Ja viimane nupp kaamera ülemisel paneelil on särikompensatsiooni nupp, mis siis töötab koos tagumise valikurattaga. Valikuratas omandab oma funktsiooni täpselt sellele, mis parasjagu ekraanil ees on ja neid olukordi on väga erinevaid. Tagapaneelil leiduvatest nuppudest on veel naeratuse ja näotuvastamisrežiimi valikunupp, piltide järelvaatenupp ja üldised valikunupud. Lisaks siis menüünupp ja roheline nupp. Ja Pentaxi disainikeelel omaselt kõik trükised, mis on valges kirjas, on seotud siis pildistamisega ja kõik, mis on
sinises kirjas, on seotud piltide järelvaate režiimiga. Lisaks siin taga on display nupp, mis siis määrab ekraanil kuvatava pildistamisinfo hulga ja on nupp, mis liigutab siis pildi ekraanilt digitaalsesse pildiotsijasse. Pildiotsija on siis umbes 0,2 megapiksline ja varustatud dioptri korrektuuri rattaga. Üks nupp on siis veel kere peal olemas siin külje peal ja see on see, mis tõstab üles pop-up välgu, mis siis vastavalt olukorrale on vaja üles tõsta. Kaamera all on statiivikeere ja kamber aku ja mälukaardi jaoks. Esiotsa domineerib siis loomulikult suur objektiiv ja rohkem nuppe siit kerelt leida ei olegi. Pentax Optio X90 kuulub superzoomide kaamera klassi, mis tähendab, et taskus seda kindlasti ei mahu ja võiks tunduda ka, et ta on võrdlemisi suur ja ebamugav. Aga siiski käes kasutades tundub ta isegi üllatavalt mugav. Tal on üsna sügav ja lai käepide. On olemas ka lohk keskmise sõrme jaoks ja taga on olemas laiem gummeeritud riba, mille taha pöial kinni jääb. Niimoodi, et ühe käega püsib kaamera täiesti kindlalt käes ja kuna zoomi nupp asub siis päästiku ümber, on ka põhiline kasutamine täiesti sooritatav ühe käega. Pildiotsija ulatub kaamera kerest päris palju tahapoole. Seda on siis selle jaoks, et ei peaks nina vastu ekraani lõmmi vajutama, kui kasutate digitaalset silmakõrguse pildiotsijat. Aga siiski võib selline korpuse ehitus tekitada küsimusi kaamera kotiriiuli ääres seistes. Aga muret ei ole. Tamroki kotivalikus on olemas igati sobilik kott numbritähisega 3320, kuhu see kaamera väga ilusti ja täpselt sisse ära läheb. Need kotte on valikus musta ja punast värvi ja on olemas ka väiksemad taskud tagavaramälukaardi või aku jaoks. Loomulikult on olemas ka suuremaid kotte, kui soovite veel varustust kaasa võtta, näiteks laadija, aga on olemas ka siis selline kompaktne ja igati sobilikus mõõdus kott. Mida siiski tähendab 26-kordne optiline zoom? Kõik, kes on kokku puutunud pikemate teleobjektiividega, on väga kiiresti aru saanud, et käe värisemine on üks asi, mis koos zoomiga võimeneb. Ja 26-kordse zoomi puhul on niimoodi, et päikesel päeva ajal ja isegi võrreldes pilvise päeva ajal saab 26-kordse zoomiga veel käest pilti teha. Aga toas see enam nii lihtne ei ole. Ja see eeldab juba statiivi kasutamist, kui soovitakse saada stabiilsemaid tulemusi. Aga siiski, isegi kui oleme õues ja pildistame ilusa ilmaga, on statiivi väga hea kasutada sellepärast, et see hõlbustab tunduvalt nii tugeva zoomi ulatuse puhul kadreerimist. 26-kordne zoom kasutuses on siis ligikaudu selline. Me seisame praegu Toomemäel püssirahukeldri katusel ja vaatame Jaani kiriku torni suunas. Ja kui see objektiiv on kõige laiemas asendis, 26 mm ekvivalendi asendis, siis mahub mul kaadrisse siit püssirahukeldri parklat, enamus Pirogovi platsi ja kogu panoraamselt tagant. Kui zoomida sisse, siis ei mahu isegi Jaani kiriku torn enam kaadrisse ära.